Kan? Meunyoe takalon teulapéh, nyoe geupeutrang covid keunoe lé Allah, nyan geupeuék Islam. Islam ka ipeukhek. Seutôt ipeukhek Islam. Rot masalah pakai cadar ureueng inong, ipeugah cadar nyan kon pakaian Islam, pakaian Arab, peubuet keunoe. Ka nyoe meunan ikheun. Bahkan na fakultas nyang ka dilarang pakai cadar. Nyoe pakai cadar sejak ureueng kuliah. Bahkan lôn deungoe na menteri geutanyoe nyang ineuk tham pegawai negeri pakai, gum geupeutrang covid, geupeu-covid lé Allah Taala, agam-agam payah pakai cadar. Ka nyoe, nyan soe keuneuk peugah lom pakai Arab cadar nyan. Padahai cadar keuntô muka, soe keuneuk peugah lom. Ka jeuet keu pakaian internasional nyan, kon lé pakaian Indonesia pih. Pakaian internasional. Pakai sabab nyang peurintah WHO, badan internasional. Jadi deungon geupeutrang nyoe lé Allah, nyoe keuh geupeuék Islam. Maka geutanyoe pakai bandum cadar. Allah ka geupeuteugak geutanyoe, ha? Geutanyoe turot peurintah berarti nyoe. Turot peurintah Allah. Supaya bèk sit. Maka nyang agam, adak agam geupeugah lam kitab, huköm ureueng agam ngon ureueng inong nyang ajnabiyah saban lagèe ureueng inong ngon ureueng agam, masa tuboh cit. Cuma pakon hana geuyue tôb ureueng agam, lantaran syariat ureueng inong adalah sebagaimana basa Aceh, po rumoh, ureueng duek rumoh hana teubiet-teubiet. Teuma jinoe ureueng inong ka po keudè, ka po pasai, ka lé po rumoh teuh. Nyoe ka iteubiet. Jadi ka keuh gobnyan geutôb droe, geutanyoe geutôb droe teuh. Ha, jadi hana peue-peue. Ha, ka? Ka. Uroe jih peugah meunyoe pakai cadar teroris. Itu muka hana di mata. Teuma jinoe pakai masker jih teroris. Nyang keuh ka wajéb. Nyang keuh nyang peugah bunoe, ipeupèk geutanyoe, ipeugah teroris, ipeugah teroris. Jinoe ka yue. Ka saboh, ka saboh lôn peugah. Nyoe nyang protokoler kesehatan tentang covid. Protokoler yang kedua adalah cuci tangan. Bahkan jinoe kumur-kumur dengan air lading bahkan. Ha, bahkan semprot hidung dengan, peue ikheun, dengan alat semprot droe. Ha. Nyan peue? Tajdid uduk geutanyoe. Nyang uduk ka na rhah jaroe plus lom tamah. Rhah jaroe na, kumur-kumur na, istinsyak na, dan tamah laén muka-muka, ulèe-ulèe, rhah gaki. Oh, nyan peugah sikureueng-kureueng lhèe goe siuroe, tanyoe ka jameun geupeurintah limong goe. Nyan meunyoe tadong di ateueh peundapat tajdid uduk lom, hana batai. Asai ka iteubiet geuntot, ka tueng teuma. 100 goe iteubiet geuntot, 100 goe rhah muka lagi tanyoe. Soe tajdid uduk ka? Ha, maka ikutlah peurintah. Sama tanyoe peurintah. Rhah jaroe, tajak aju bak kulah pun jaroe mantong. Asai ka iteubiet geuntot, jak aju bak kulah, rhah jaroe, rhah gaki, pu, tajdid, istimrar uduk. Beukekal geutanyoe uduk. Nyang kon atra geutanyoe ureueng Islam kan. Ha, ka yue lewat nyan. Oh, nyan nyang keulhèe jaga jarak. Jaga jarak. Lam kantô, lam rumoh sikula, mukhalatah. Mupok-pok bahô inong ah. Tapi watèe ka yue jaga jarak. Ya, ni kalau kan atra geutanyoe. Jadi, man lhèe boh protokoler kesehatan adalah atra membangkitkan dan membesarkan ajaran Islam. Jadi nyang keuh, tengok bagaimana pakai nyoe. Ha, ikheun, ilôn na ikheun tadi, kamoe tanya hana biasa. Nyang keuh tapeubiasa lôn kheun. Kamoe hana meu, nyang keuh tapeumeu, pakai aju, pakai aju. Hana mungkin na covid, hana covid dengan tapakai masker gitu. Nyang ka geupeuék geutanyoe lé Allah.